noh, terminal, noh. No kõik inimesed kasutasidki juba nagu väljendit, terminal, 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 ma tangin terminalis ja noh, see oli, juba läks nagu nii-öelda, oli oma elu elanud bränd, ja siis mõtlesimegi, et mis te ikka, et terminal on ja et, aga noh, siis oli üks juhke murekoht veel, et noh, terminali koduleht oli juba võetud, et noh, mis siis ikka, terminal oil, noh, seda ei olnud võetud, eks, ja et loogiline areng, loogiline nagu... Kuna me siin selle terminali nii-öelda terminali teema juures juba oleme, et äkki sa teeksid siukse lõnga lahti ja räägiksid natukene lähemalt, et kuidas see terminali see tanklakett nii-öelda nagu käima läks, et kuidas see alguse sai, et terminali lugu on üldse siuke väga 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 pika ajalooga, et see tanklakett on meil siuke võib-olla ütlemegi, et 50 aastane startup, et see on kõige värskem ja siuke nagu nii-öelda siis ulatub paljude inimesteni, aga tegelikult meie lugu sai alguse ju aastal 1968, kui siis avati nii-öelda Kärkna naftabaas, ega me olemegi välja kasvanud omaaegsest Kärkna naftabaasist, mis oli siis nii-öelda üks siis kütuseterminal paljudest Eestis, et omal ajal olid ju, oli meil need naftabaas ja siin Eestis oli üle 10, et igas suuremas maakonnakeskuses oli oma väike baas. Et, ja Tartu oli siis Kärknas ja enne seda oli muidugi Tartu linnas meil siin väike naftabaas, aga see jäigi väikseks ja siis koliti sinna Kärkna põldudele, et omal ajal olid ju ka naftabaasid Võõrus, olid siin Iiumaal isegi olid naftabaasid, tänapäeval on ka veel Saaremaal, aga ta selles mõttes ta toimib, aga mingit kütust seal nagu väga ei käidelda, tulgi müüki tehakse, aga Viljandis on ju täna naftabaas veel alles, Pärnus oli naftabaas, mis siis likvideeriti, aga täna on jah, ütleme, et toimivatest need vanadest üksustest on Tallinnas Muugal siis veel alles ja Tartus, et ma usun, et meie siis hoidsime selle olukorra ära, kus meie naftabaas oleks pidanud likvideerima ja aastal 1993 sai minu isast siis konkursi korras Kärkna naftabaasi direktor, nendel segastel aegadel, et siis muidugi veel nii segane on, oli Eesti kütus, siuke nii-öelda ema ettevõtte, kellele alla siis kuulusid kõik naftabaasid ja tanklad ja ja siis pandi Eesti kütus kogu see nii-öelda kompott pandi siis erastamisele ja selle erastamise tulemusena said omanikaks Houstonist pärit Ameerika nii-öelda naftagigandid. Et selle ettevõtte nimi oli Coastal Corporation, tänaseks on siuke, on keegi teab Ameerikas, on siuke kütuseket nagu Conoco Phillips, et päris suur ja korralik kett, et nemad need olid, kes selle erastasid, aga nendel oli lihtsalt vaja seda Tallinna Muuga transiiditerminali, need ei huvitanud need igasugused tanklad siin väiksed ja ei huvitanud ka need pisikesed terminalid siin mujal Eestis, et aga no mu isa oli siuke hästi nagu ambitsioonikas, et ta sai nüüd ameeriklastega hästi läbi ja ameeriklased mõtlesid, et mis nad siis selle Tartuga teevad, et pakkusid isale, et kuule, et aga osta ära, et ma ei hakka siin seda sinna suure kellakülge panema ja isa mõtles, et tege nagu selles mõttes, et kui võimalus on, et tuleks nagu proovida, et pikalt kaalus ja siis läks pankadesse küsima, et kas keegi raha kannab, et loomulikult endal seda ei ole, eks, et Ja pangad saad siin mõdugi pikalt, et kui unust ära, et mingit raha ei saa, et mis terminal ja naljad, et ja siis ameeriklas ütles, et kõtavai, et kui Eestis on nagu olukord selline, siis me oleme sul ise laenu, et ja andsid isale nii-öelda laenu, et nad siis nendelt selle terminali nagu nii-öelda omandaks ja ta selles mõttes sai sellega nagu hakkama, et see oli tegelikult küllaltki soodne tollel ajal, kui me mõtleme, et tänasesse väärikusse pannes, eks ju, aga jah, meie perekette sai see terminal 96. aastal, et siis hakkas selle isa nagu toimetama, aga jah, aastal 2000 isa siis nagu nii-öelda lahkus siit meie juurest ja pidime ise hakkama selle, mitte siis konkreetselt meie, aga siis oli nagu see nii-öelda ema teema, et see asi seal nagu alles jääks, et eks need agijaid käis seal kõvasti, kes seda nagu nii-öelda endale tahtsid ja pakuti seal igasugused rahas ja mida iganes, et kuulge, et müüge ära või mida iganes, et antke ära, nii. Aga ema nagu selles mõttes oli väga kindlameelne, et mul on kaks poega ja ma koolitan nad ära ja hakkavad sinne toimetama, et nii kaua tuleb vastu pidada
Ja tänaseks päevaks ma arvan, et sai nagu suurepäraselt selle poolega hakkama, et terminal on endiselt ühes tükis ja tänaseks täielikult kaasajastatud moderne terminal nii-öelda maailma mõistes, et aga jah, kui jõudis sinna tanklaketine, siis me seal ütleme 2002, mina käisin siis ülikoolis vend samamoodi ja ma tegin seal lõputööd magistrantuuris, et ja mõtlesin, et mis see teema siis, ja loomulikult teeks nagu mingi enda ettevõtte kohta selle lõputöö teema, et siis võtsin, et teenindusjaamade võrgustiku nagu rajamine Eestis, et katsusin mõelda siis nagu valemit välja, kuidas neid jaamasid nagu siis tehaks üldse Eestisse või need bensiinijaamasid nii nimetatud, nagu nõukogudel oli kombeks öelda bensiinijaamadeks. Ja siis hakkasin seal mingid muurima maailmast, et kuidas siis nagu need suured ketid ja kuidas need tanklaid nagu siis teevad. Ja vaatasin, et mitte mingit nagu niisugust konkreetset valemit või asja ei olegi olemas. Et, siis ma mõtlesin anda selle tankla või teeninduse oma rajamisele mingit teadusliku põhjenduse või aluse ka. Ja siis ma töötasin seal teatud metoodika välja, mille alusel võiks siis nagu teenindusjaamise rajada ja mis see konseptsioon võiks üldse olla nende nii-öelda asutustel ja siis jõudsin selle mudeliga sinna, et üks jaam võiks olla nagu Tartu maakonnas tänasest siis Tõrvandis, kus meil jaam on, et kõik need parameetrid, mida ma seal analüüsisin, siis vastasid täpselt sellel, et see kindlasti peaks olema tankla, et ja siis oligi, hakkasime selle vennaga istusime selle põllu peal, vaatasime seda platsi seal, et mis me siis nagu nii-öelda pidasime heaks asukohaks, et mis teeks tanklasid või niimoodi, et eks siis alguses ikka, kui me seal plaaniga läksime projekteerija juurde või kuskile rääkisime, siis ütlesid hullud, et mis asja, kus te hakkate poisid, et lõpetage ära, et tehke midagi muud, et me ikka ajasime oma jonni ja soetasime siis sinna krundi ja hakkasime projekteerima, et teeks nagu teeks teenindusjaama, mõtlesime juurde, et niisama nagu karpi teha, peame kuidagi eristuma ju loomulikult teistest, et midagi enamat, et loomulikult ind on hea ja kõik oma terminal ja siis tegime kohviku juurde, mõtlesime, et teeme nagu nii-öelda, meie suunitlus on nagu rohkem nagu olnud hulgimüük, et siis rekka parkla, et saavad seal mugavalt istuda, oodata, pärast tankimist teha oma seisu aegu ja nii edasi, eks, ja siis projekteerisime selle jaama ära ja võtsime hinnapakkumised ja hakkasime ehitama ja siis seda ei kuulda igalt poolt, et nagu ole vale koha peal ja teise poolt teed pidan, see on ikka eluga kaasas käinud, sest ma olen palju õppinud, et midagi hakkad üldse ette võtma, siis oled kindlalt nagu jobu, et see sai nagu tookord selgeks, selles mõttes on nagu lihtne. Ja ehitasime ära jaama, siis oligi alguses brändi midagi sellist ei olnud, oligi Tartu terminal ja siis ikka küsiti, kus see mingi linna tankla või mis asi seal on, et kuuletega päris tore koht, et käivad ja inimesed hakkasid käima, tuli esimene tanki ja tankis ära, maksis kassas ära, kavatsime, tuli teine ja nii ta ikkagi selles mõttes läheb, et see Ameerika avastumine hakkab nagu ikkagi esimesest sammust. Ja siis juba hakkas see lumepall nagu vaikselt veerema, et tulid teatud pakkumused, kuulekas seda tanklat ei taha, seda krunti ei taha. Ja siis kui me hakkasime seda veeratama, seda nii-öelda kettivärki, et alguses me loomulikult midagi ise ka täpselt on, mida me siis teeme, et töötajad vaja tööle võtta ja kogu see pool ja ka me selle peale ka mõelnud, et meie IT-arendus on vaja sinna taha tuua kõvasti ja aga asi hakkas veerema, ise ka kogu aega õppisime ja meeskond sai tugevamaks ja siis juba jõudsime selleni, et mingit brändi on ka vaja, et niisama nagu selle Tartu terminaliga, mis oli tollel ajal kirjutatud veel 2A-ga lõpust, mis omal ajal oli küll õige, et terminaal oligi 2A-ga, aga vahepeal õst tegi omad korrektuurid ja siis oli nagu 2A-ad vale. Ja. Aga selle 2A-ga me purjetasime hea mitukümend aastat, et aga ja siis võtsime siin spetsialistid kokku ja teatud agentuuridega mõtlesime siis, et peaks mingi brändi nime nagu välja mõtlema, kui me siin nagu laieneme igale poole ja siis aga jõudsime ka selguseni, et aga terminal, kõik inimesed kasutasidki nagu väljendid, terminal, ma tangin terminalis ja see oli
juba läks nagu nii-öelda, oli oma elu elanud bränd, et ja siis mõtlesimegi, et mis te ikka, et terminal on ja et, aga no siis oli üks juba murekoht veel, et noh, terminali koduleht oli juba võetud, et noh, mis siis ikka, terminal oil, no, seda ei olnud võetud, eks, ja et loogiline areng, loogiline nagu asi, nagu kõik nagu juhtus kokku, et mingit siukest nagu, mingit jalgatest leiutama ei pidanud ja siis pidi lihtsalt, pidimegi seal, meil oli väga hea agentuur New Way, kes meil aitas selle CVI nagu üles ehitada ja ehitasime korraliku nii-öelda brändingu endale taha ja siia maani oleme selle peal nagu purjetanud ja kogu aeg nagu kuurde mõtlenud ja ütleme, igakord ütleme ise ka oma meeskonnasega, me, noh, loomulikult me võime ju kõik eksida, et me teeme esimest korda tanklageti, et me pole varem keegi teinud, et selles mõttes ongi, meil on päris palju paindlikust meeskonnas ja tänase päevani me oleme nüüd jõudnud suht lühikese ajaga nüüd üle 20 jaama juba, et ma arvan, et midagi oleme õigesti ka teinud, et päris puusse pole kõike pandud, et ma arvan, et siit on hea edasi minna.